Ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, mreḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, ssalam ɛlikum a lḥaǧ. Aṭas i ur d-tersiḍ ɣur-neɣ, ass-agi ad k-nweɛɛi, ur k-nettserriḥ ara. Ad k-iɛuzz Rebbi. Aseqsi amezwaru bla leɛḍil, weltma-tneɣ Farinda i Fransa, nessawaḍ aytma-tneɣ akk i Fransa sslam d aḥmayan s tussda. Aseqsi n teswiɛt, meḥsub lawan-agi. Tseqsay-d, nek mada bik ad ɣ-id-tmeslayem, axaṭer aytma-tneɣ din i Fransa tikwal i temsalt-agi gar ddinar d l'euro, ayen, d tamsalt n leɛcur. Ad d-tmeslayeḍ cwiya, Ccix, akkagi, ad tbeddeḍ mliḥ ɣef tizi n wass-a. Acu lmeɛna n leɛcur, zzakat? Yerna acu lferq gar-as d ṣṣadaqa? Lxaṭer llan aytmaten lmumin ttxelliṭen gar ṣṣadaqa d leɛcur d zzakat i d-iferḍ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Umbeɛd naweḍ ḥikmatuha wa curuṭuha, u lǧaza win ay iɛṣun ur yessuffuɣ ara leɛcur-agi. Yiwet yiwet s ttawil, bdu lferq, lmefhum-ines, u lferq-ines akked ṣṣadaqa, akked nnafaqa, akken i d-idda deg wawal n Rebbi subḥanahu wa taɛala. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله ندعو ربي وكان ad yeldi tiwwura n lxir, إن شاء الله. Axaṭer ma yella nehder ɣef lḥaǧa, ɣef leɛcur, llan laḥadit aṭas i d-yeqqaren belli leɛcur-agi ma yili, ma ttaken medden leɛcur, Rebbi ad d-yefk lxir. Lxir-ines, yeɛni, d ageffur, d ṛṛeḥma, وما منعوا، يعني منعوا القطر إلا بسبب leɛcur. Ma yili ur ssufuɣen ara leɛcur-agi, ur ssufuɣen ara ṣṣadaqa, ur ttṣeddiqen ara medden, ula d Rebbi subḥanahu yettɛaqab, yeɛni, amdan. Tamezwarut, ma yella nuɣal-d useqsi-agi, d aseqsi n ṣṣeḥ, yeɛni, ilaq ad nbedd fell-as, ɣef ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, ma d-nas ad nwali leɛcur-agi, zzakat-agi, yella anda isemma-yas ṣṣadaqa n ṣṣeḥ, yella anda isemma-yas إنما الصدقات، yella anda nniḍen kadalika aṭas, خذ من أموالهم صدقة. Ṣṣadaqa. Iqsed s leɛcur. Leɛcur, iqsed s leɛcur. Tis snat, yella anda الإنفاق، الذين ينفقون أموالهم سرا وعلانية. ومما رزقناهم ينفقون. ومما ينفقون. كذلك di الآية-nni، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. Walakin ma d-nas ad nwali isem lfiqhi, yeɛni di tcerɛit, di zzakat. Semman-as, yeɛni, lɛulama zzakat. Ɣef ayɣer? Axaṭer Rebbi subḥanahu anda yewjeb-d fell-as, yewjeb-d ɣef lmumen, isemma-yas الزكاة، وأقاموا الصلاة وأقيموا وآتوا الزكاة. Isemlal-itt akked tẓallit, ɛla laqal 32 iberdan di Lqur'an Lkarim. 32 iberdan i tt-id-iḍekker. Tamsalt ad d-iɛawed Sidi Rebbi, 32 tesɛa azal. Tefka-as azal-is. 32 iberdan d-iqqar, ilaq ad isuffeɣ amdan leɛcur. Amek i d-nenna, Rebbi subḥanahu kadalik isemma-yas d ṣṣadaqa. U ṣṣadaqa, lmeɛna-ines ar imusnawen d lmefhum n ṣṣidq. Yeɛni, ccɣel ama d-tiniḍ lɛebd s tidet yumen s Rebbi subḥanahu, ɣef wacu-agi i yessufeɣ leɛcur. Xaṭer, anwa i yeẓran acḥal i yesɛa amdan? Ala netta akked Rebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi, ma yella lɛebd yumen n ṣṣeḥ s Rebbi subḥanahu, ad yeḥseb, ad iwali, ad yexdem, yeɛni, acḥal yesɛa, i wakken ad issufeɣ ayen mačči d ayla-s. Ɣef wannect-agi, tili kul aseggas ad tḥesbeḍ ayen i tesɛiḍ, umi neqqar l'inventaire, i wakken ad teẓreḍ acḥal i tesɛiḍ, ad tessufɣeḍ lḥeqq-agi n imeɣban, umi neqqar nekkni ḥeqq lfuqara walmasakin, yeɛni wid ak-ilaqen ad aɣen idrimen-agi, ad tessizdigeḍ idrimen-ik. Idrimen-ik, ṣaḥ. U zzakat-agi yebna fell-as ddin lislami. Ɣef ayɣer? Xaṭer d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yeqqar: بني الإسلام على خمس، شهادة لا إله إلا الله، ccahada, mbeɛd إقام الصلاة, ad tẓalleḍ, mbeɛd ad tɛecreḍ, ad tessufɣeḍ, umi neqqar leɛcur, zakat. D tagejdit, c'est un pilier di ddin-nneɣ. Xaṭer yebna fell-as amek i d-yusa di lḥadit-agi. U amek i d-nenna tani, Rebbi subḥanahu yefka-d lamer, mačči ma tebɣiḍ, la. Ma k-yini Rebbi: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ak yeqqar, wagi lamer. الأمر يفيد الوجوب. العلماء. الأمر يفيد الوجوب. Lmeɛna-ines lamer n Rebbi subḥanahu ilaq ad tnefḍeḍ. Wagi, yeɛni, ma yella nwala kra layat, ma nwala a lḥaǧ tani, zzakat-agi d ṣṣadaqa بصفة عامة, d linfaq, d asuffeɣ cwiya n yedrimen, inek cwiya, c'est mačči aṭas, mbeɛd ad nwali balak ccuruṭ-ines. Asuffeɣ-agi, ula lanbiya imezwura yella. Ma truḥeḍ twaliḍ Sidna Yeɛqub, neɣ Sidna Suleyman, neɣ Sidna Ɛisa, ad tafeḍ. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة. Ṛebbi, tella si zik, di Banu Isṛayil tella. Ṛebbi subḥanahu yefreḍ-itt-id af arraw n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam. Atan asen-iqqar f Banu Isṛayil, ma yella tessufɣem leɛcur-agi, Ṛebbi ad ken-inṣer, Ṛebbi ad wen-d-ifk lxir, Ṛebbi ad wen-d-ifteḥ tiwwura. Ṣafi, leɛcur-agi, si zik yella, linfaq-agi. Yella kadalika Sidna Ɛisa. وأوصاني, mi d-ihedder Ɛisa ɛalayhi ssalam, iqqar-d: وأوصاني, ay Ṛebbi iweṣṣa-yi-d, بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Atan Ṛebbi iweṣṣa-yi-d i wakken ad ẓalleɣ, ad ɛecreɣ. Ṣafi, tleḥḥu akkenni si zik. Mačči d Ṛṛasul Muḥemmed i tt-id-iwwin, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. La, tella si zik. Leɛcur-agi tleḥḥu akked tẓallit. Akken i leḥḥunt. Yella kadalika, matalan, zzakat-agi tella di ɛahd Sidna Ibrahim: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Ɣef Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, Ṛebbi subḥanahu d-iqqar kadalika, yefka-yasen-d Ṛebbi lameṛ i wakken ad ẓallen, ad ssufɣen leɛcur. Ɣef annect-agi, asuffeɣ-agi, mu neqqar nekkni ad iɛeccer kul aseggas, nekkni ar Leqbayel d lwajeb. Ad tafeḍ même ukan ur yesɛi ara yiwen ccerṭ, a lḥaǧ, yettɛeccir, yessuffuɣ, mu neqqar, ama d zzit, ama, voilà, kul taɛecrit ad d-yessufeɣ yiwet n rritla. Lxir. Lxir-agi, amek i qqaren akkagi zik, zik ɣef annect-agi d-yettak ageffur Ṛebbi subḥanahu. D lxir-agi, imɣaren zik qqaren-d, uqbel ṣalat listisqa, a lḥaǧ, amek xeddmen, ɛeddin akk ɣef yixxamen. Ad d-suffɣen akk cwiya, ad jemɛen irkelli, a lḥaǧ, mbeɛd acu xeddmen, ad ten-fken akk i yimeɣban. Mbeɛd ad ruḥen ad ẓallen ṣalat listisqa. Ad zwiren i ccix. Ula d kra imɣaren qqaren-d belli kan lḥaǧ, ccix lǧameɛ. Ccix lǧameɛ. Maɛlic, d aqader n wawal Ṛebbi, d aqader n Lqur'an Lkarim. Axaṭer c'est un symbole, d azamul n ddin. Qqaren-d, yiwen umɣar yeḥka-yi-d a lḥaǧ, yenna-yak, asmi llan xeddmen akka, yenna-yak mazal ur newwiḍ ara lǧameɛ, ur nekfa taẓallit n listisqa, yeɣli-d ugeffur. Amzun di lweqt-nni n ṣṣuḥaba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad yali sufella n, yeɛni lmenber, ilaq ad asen-tṣeddqem, testeɣfrem, tubem ar Ṛebbi subḥanahu. Leɛcur yettawi-d lxir, a lḥaǧ. Rubbama ad nuɣal ar, yeɛni, lḥikma-ines. Wagi, yeɛni, d lferq. Ṣṣadaqa, a lḥaǧ, ma nuɣal fiqhiyen, ad nuɣal tura fiqhiyen, ṣṣadaqa d zzyada. Ama d nnafila ar lwajeb. Lwajeb, ad tḥesbeḍ akk ayen yellan, ad tessufɣeḍ ayen i ilaqen, c'est précis. Leɛcur yella leɛcur yella leḥsab-is. Ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa ulac, zeɛma yiwen ad issufeɣ 10000, yiwen yezmer ad yefk 100000, yefka-yas-d Ṛebbi 100 ritlat n zzit, ur yewwiḍ ara nniṣab, yezmer ad issufeɣ 10, 20 ritlat, wagi irkelli, i wakken Ṛebbi ad ibarek di cci-ines, axaṭer ṣṣadaqa تدفع البلاء. Ṣṣadaqa tettarra lehlak, tettarra aṭṭan. D wagi, yeɛni, d lmafahim irkelli-ines, a lḥaǧ, acu yernan ɣef zzakat-agi, balak, a lḥaǧ, lḥikma-ines. Lḥikma-ines, mbeɛd rniɣ-d ccuruṭ-ines, ncallah. Lḥikma-ines, ma d as-nwali, ulac lḥaǧa, qqaren lɛulama: ما فرض الله شيئا وما سن سنة إلا من وراء ذلك حكمة. فالله عز وجل d lḥakim. Ṛebbi subḥanahu yesɛa ṣṣifa n lḥakim. Ur d-yettak ara lḥaǧa alamma yella si deffir-is aṭas n lfaydat. Lfayda tamezwarut, i wakken ad yili yineslem مؤمنا صادقا, ad iṣdeq ur d Ṛebbi subḥanahu, d lmumen ad iṭebbeq ayen i s-d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ad iwali Ṛebbi subḥanahu win ay iḍuɛen Ṛebbi, win ay yeffɣen i ubrid n Ṛebbi subḥanahu. Wagi d tamezwarut, لكي يبين ابتلاء. Ṛebbi subḥanahu, aṭas n layat anda iqqar-d belli خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. I wakken ad iwali lɛebd ay ixedmen lxir. Leɛcur-agi d lxir ameqqran. Ɣef wannect-agi, wagi d amezwaru. Lameṛ wis sin, zzakat تنمي. Yeɛni, tennernay idrimen. Tṣubb-d lbaraka deg idrimen. U yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d deg-s: حصنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة. Yeqqar-d ma tebɣam ad tḥerzem idrimen-nwen, ḥerzem idrimen-nwen s leɛcur. Dawim imuḍan-nwen s ṣṣadaqa. Suffɣem ṣṣadaqa, Ṛebbi ad wen-d-ifk ccifa. Suffɣem leɛcur, Ṛebbi ad wen-innerni lbaraka deg idrimen-nwen. Zzakat, a lḥaǧ, ṣṣadaqa-yagi tettṣeffi nnefs, yeɛni تزكي النفس من الشح والبخل, i wakken lɛebd ur iɛebbed ara idrimen, axaṭer di layat aṭas: وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Ṛebbi subḥanahu d-iqqar, tanefsit ixleq-itt-id Ṛebbi tḥemmel idrimen, tḥemmel ddunit. Ɣef annect-agi, ma yella isuffeɣ ayen iḥemmel, amdan isuffeɣ ayen iḥemmel, ça veut dire dagi ay yettṛebbi iman-is, ay yettzekki, ay yessizdig iman-is, s wacu nnefs tḥemmel kan iman-is, tḥemmel kan cci, amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k: "لو كان لابن آدم واديان من لابتغى الثالث." لابتغى أو لتمنى الثالث. Lukan sin isaffen, yeɛni n ddheb i yesɛa, ad itenmenna ad yesɛu wis tlata. Wis tlata. Ɣef annect-agi, yenna-k: "ولا يملأ بطن آدم إلا التراب." التراب. Ala ويتوب الله على من تاب. Naɛam. U ɣef annect-agi, amdan daymen iḥemmel annect-agi, Ṛebbi yebɣa, tani tettṛebbi timetti, la société, ɣef ayɣer? Xaṭer win ur yesɛan ara, ma s-tefkeḍ ad yuɣal ur k-ittḥsad ara, ur iḥessed ara. Donc, ad nettṛebbi ula d lfaqir. Ɣef ayɣer? Axaṭer ameɣbun ma s-tefka, ad yuɣal ur iḥessed ara nekkini. Xas sɛiɣ idrimen, ad s-yini wagi d lɛebd yelhan, wagi yettṣeddiq, wagi yettak tin n Ṛebbi subḥanahu. Ṣafi, ad nettdawi win yesɛan, u ad nettdawi win ur yesɛan ara, les deux. Akkagi ad nṛebbi tametti, la société, ɣef laxlaq lḥamida. Ad nekkes laxlaq sseyyi'a, umi neqqar nekkni leḥsed, lbeɣḍ, nnḥas deg wulawen. Akkagi ad nettṛebbi timetti. Lḥaǧa nniḍen kadalika, d tawwurt n lǧennet. Leɛcur d tawwurt. Yusa-d di lḥadit mi yekcem Nnbi ucbiḥ ar Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: "أيها الناس أطعموا الطعام." Atan yebda s nnafaqa. "أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام." Ay imdanen, suffɣem tin n Ṛebbi, yebda s nnafaqa, uqbel taẓallit. Yenna-yasen: "أيها الناس", ay imdanen, a lɛibad, suffɣem tin n Ṛebbi subḥanahu. Ẓurem wigad i wen-ittilin, ẓurem idammen-nwen, ẓallem deg yiḍ, ẓallem deg yiḍ, ad tkecmem ar lǧennet s telwit. Yeɛni, تدخلون الجنة بسلام, s telwit, Ṛebbi subḥanahu ad ken-yessekcem ar lǧennet. Idan, leɛcur d tawwurt ar lǧennet. Amek i d-yusa di lḥadit-agi. Kadalika lḥaǧ d ccukr n Ṛebbi subḥanahu, axaṭer Ṛebbi yefka-yak-d: "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Ma yella lɛebd, yeɛni, yefka-yas Ṛebbi yiwet n nniɛma, amek ay iḥerz nniɛma-nni? Ad ickeṛ Ṛebbi ɣef nniɛma-nni. Ma ickeṛ, isuffeɣ, ṣafi Ṛebbi subḥanahu ad s-tt-iḥerz, ad s-tt-inemmi, ad s-tt-inerni, ad tuɣal ad ibarek Ṛebbi deg-s. Kadalika, zzakat تقضي على كثير من الآفات الاجتماعية. Wagi am zzman n Sidna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, yella tejmaɛen ttaken-d tin n Ṛebbi, armi ur yufi ara wala yiwen umeɣbun. Yenna-k: "حتى لم يبق فقيرا واحدا." Ur d-iqqam ara yiwen umeɣbun, yenna-yasen tura iɛum lxir, iɛum lxir, iɛum lbaraka, wagi irkelli, umi neqqar nekkni lḥikma. D lḥikma wacu d-icerreɛ Ṛebbi leɛcur-agi, neɣ umi neqqar zzakat. Ccuruṭ-ines. Zzakat a lḥaǧ, amek i neẓra nekkni, ccerṭ amezwaru, lɛebd ilaq ad yili d ineslem. Wagi, yeɛni, teqriban lǧumhur lɛulama qqaren-d Ṛebbi subḥanahu yettxaṭab lmumnin, ha? Daymen wigad yumnen ay ẓẓallen, wigad yumnen ay zekkin, ay ɛecren, wigad yumnen ay uẓamen, yeɛni ilaq ad yili lɛebd d ineslem, yumen s Ṛebbi subḥanahu, yumen s lfara'iḍ-agi. Tis snat, ilaq ad yili yewweḍ umi neqqar nekkni nniṣab. Nniṣab, yeɛni yewweḍ un seuil, le seuil, axaṭer wagi c'est, ama d, c'est un impôt sur le mal, c'est un impôt ɣef idrimen. Idrimen-is ilaq ad awḍen nniṣab. Nniṣab-agi yettbeddil kul aseggas, aseggas-agi, 45 imelyunen akked 50 alef, a lḥaǧ. 45 millions et 500 dinars. Akkagi, wagi d nniṣab useggas-agi. Win yesɛan ddaw, yesɛa 40 melyun, ur yettezki ara. Wagi ccerṭ asasi. Ccerṭ wis tlata, amek i neẓra, ilaq ad ɛeddin aseggas, ad yezzi fell-as ad yezzi fell-as useggas min ccuhur lqamariya. Umi neqqar 356 yawm. 56. 356 jours. Axaṭer lli 10 wussan ɣef ssana ccemsiya. Miladiya. Ɣef annect-agi, neɣ lmiladiya. Ilaq ad yili yewweḍ, donc, umi neqqar nniṣab. Wis tlata, ilaq ad yili iɛedda useggas. Wis rebɛa, ccerṭ, ilaq ad yili yesɛa akridi, ṭṭlaba. Ilaq ad yerr ṭṭlaba i yimdanen, alamma yerra yakk wigad i s-yettalasen, mbeɛd ad iwali acḥal i s-d-iqqimen deg yidrimen. Wagi umi neqqar, ad yili ur yesɛi ara dduyun. Ma yesɛa akk annect-agi, ccuruṭ-agi, yewjeb fell-as a lḥaǧ i wakken ad isuffeɣ lḥeqq n lfuqara walmasakin wabn sabil wa fi sabilillah warriqab, i tmanya n leṣnaf-nni yeɛni i d-idker Rebbi di surat Ttawba. Wagi d ccuruṭ, yeɛni, bisifa ɛamma. Acu i yettraǧun win ay iɛeṣṣun ur yebqi ara, neṣṣaḥ nekkni mačči ur yebqi ara ad t-issufeɣ. Wa yeɛṣa s nniya, wa yeɛṣa s lhawa. Neṣṣeḥ, nekkni a lḥaǧ, leɛcur ilaq ad iɛeccer yiwen. Ilaq, xaṭer nenna-d lḥikma. Ṛebbi sebḥanu ad t-iḥaseb. Idrimen-agi d idrimen n Ṛebbi sebḥanu. Wagi استخلاف في الأرض. D idrimen n Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yiwet laya qawiyya, iqal-d: ويل وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. Ṛebbi d-iqqar d lwayl, d lɛadab yawm lqiyama, widak ur yessufuɣen ara leɛcur. Laya ṣariḥa waḍiḥa, belli yesɛa leɛdab. Di laya nniḍen: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Ṛebbi sebḥanu kadalik iqqar-d, ur ttarran ara iman-nsen widak ur yessufuɣen ara leɛcur d lxir i xedmen. La, xedmen ccer. U ccer-agi ad t-afen yawm lqiyama. Ɣef wannect-agi ilaq ad, u aṭas i yellan n laḥadit n Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama ad iɛetteb, ad s-ifk leɛtab i win yessufuɣen ara leɛcur, axaṭer d rrukn, c'est un pilier, u mačči d lḥeqq-ik. Amek i d-yusa di layat aṭas, wagi d lḥeqq n lfuqara u lmasakin, efk-as cwiya. I sin lmalaykat-nni i d-ittṣexxir Ṛebbi, wa s ddeɛwa. نعم، اللهم أعط منفقا خلفا، نعم، وأعط وأعط ممسكا تلفا. ممسكا تلفا. Akka s-dɛun Ṛebbi ad s-itlef idrimen. Ass kamel wagi, ha? Ass kamel u d lmalayka, a lḥaǧ, ad s-idɛun. Ma yella yiwen, win yessufuɣen, ula ad s-idɛu Ṛebbi ad s-yexref, win yessufuɣen, ula di ṣṣifa, zeɛreq Ṛebbi cci-ines. بارك الله فيك. Ula تلفا. تلفا. Ula d ṣṣifa, yeɛni, n lmumen n ṣṣeḥ, umi isemma Ṛebbi عباد الرحمن، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Armi d-iwweḍ Ṛebbi yenna-d: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Yenna-ak ula d win, yeɛni, ma yefk Ṛebbi, ur ttilin ara d imecḥaḥen, ur ttilin ara d lmubeddirin. Ṣafi, ssufuɣen cwiya tin n Ṛebbi, ttaken lḥeqq i lfuqara u lmasakin. Seg dagi irkelli, yeɛni, akken i tezwar zgelli, Ṛebbi tikwal yettɛaqab lɛamal lɣaci ɣef lǧal wagi ur yessufuɣen ara. وما منعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم، الرضع، الرضع، لم يمطروا. لم يمطروا. D winna, yeɛni, ddeɛwessu ad tawi irkelli, ad telḥeq akk timetti, irkelli la société, imdanen merra. Ɣef wannect-agi, yeɛni, d lḥaǧa yelhan, zik asmi tella lbaraka, lḥaǧ, di lqaɛa, axaṭer medden ssufuɣen tin n Ṛebbi, ttaǧǧan ula d lḥeqq n ṭṭir, ttaǧǧan lḥeqq, yeɛni, twaliḍ mačči kan ar lɛibad, ula ar lḥayawan llan ttxemmimen fell-as. Ṛebbi ibarek di cci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Aseqsi wis sin d weltma-tneɣ Wahiba, i temnaḍt-inna n Bgayet, nekkni nessawaḍ-asen sslam, aytma-tneɣ i temnaḍt-agi n Bgayet, ncallah, ncallah d lḥaǧa lfayda ad tesfaydim, am kunwi d-iceggɛen iseqsiyen, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi. Weltma-tneɣ iseqsiyen-ak, hal zzakat-agi, leɛcur-agi i d-iferḍ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɛla lmer'a, إذا كان هذا من مال الورث. Hal tezmer ittikki zzakat, ttikki deg cci i d-tewret teqcict neɣ tmeṭṭut neɣ tayemmat ɣef imawlan-is neɣ ɣef urgaz-is, hal wayagi ad ten-tekcem i leɛcur neɣ? Lḥaǧ, ilaq ad nefhem yiwet lqaɛida, la règle, teqqar-d belli leɛcur-agi, amek i d-zwar awal, ɣef idrimen, mačči ɣef imdanen. Xaṭer imdanen-agi, zma d aqcic amecṭuḥ, leɛcur wajeb fell-as. Axaṭer ad d-nini mačči wajeb aqcic-agi, xaṭer mecṭuḥ. Walakin idrimen-nni i d-yewwi s lmirat, ilaq ad nessufeɣ fell-asen leɛcur. وما بالك ma yella d lɛebd, yeɛni tameṭṭut baliɣa, ɛaqila, fa nenna-d ilaq ad yili d ineslem. Ur d-nenna ilaq ad yili d argaz neɣ d tameṭṭut, neɣ ad yili meqqer neɣ mecṭuḥ, la abadan. Wagi ccuruṭ, mačči am tẓallit. Ccuruṭ-agi mačči am, lḥaǧ, mačči am tẓallit neɣ am Remḍan, win ilaq ad yili yezmer, ilaq ad yili yewweḍ, ilaq ad yili yesɛa ssin lbuluɣ. La, leɛcur, a lḥaǧ, ma yella lɛebd iwret-d s baba-s neɣ s yemma-s, ama d argaz ama d tameṭṭut, ad nini 100 melyun, 100 melyun-agi ad nerǧu aseggas ma ɛeddin fell-asen, ad tɛecreḍ fell-asen. Yeɛni ad s-nini i weltma-tneɣ belli yewjeb fell-as ma iɛeddi aseggas. Ccerṭ, ilaq ad yili iɛedda useggas, u ilaq ad yili yewweḍ nniṣab-agi d-nenna. Yewweḍ le seuil-agi, iɛeddan fell-asen aseggas, ad tɛeccer fell-asen. Ɣef wannect-agi ilaq lɛebd ad ten-yeǧǧ d idrimen, ad yuɣal d lkenz, d lkenz akken ad ttneɣasen. Kul aseggas, yal aseggas, ad neɣsen. Ilaq yiwen ad ten-yinvesti i wakken ad yessufeɣ tin Ṛebbi sebḥanu, u Ṛebbi ad s-yernu lbaraka deg-sen. Tezwar-d zgelli thedreḍ ɣef nniṣab 45 melyun u 50 alef. Naɛam. Weltma-tneɣ-agi Wahiba daymen i Bgayet, testeqsay-d ɣef nniṣab n l'euro. Cḥal ad tessufeɣ? Naɛam, ḥeddden-t-id aseggas-agi a lḥaǧ di, yeɛni timura-agi n l'Europe, yeɛni Fransa spécialement, ḥeddden-t-id s 2986 euros. Yeɛni 2986 euros. Akkagi i yettwaḥedded. Yeɛni ma d-as ad tafeḍ, balak ad qrib 3000 euros. Voilà, qrib, yeɛni qrib 60 melyun, à peu près, yeɛni, axaṭer mačči kif kif, la vie akkinna, uged dagi mačči kif kif, ddinar uged l'euro mačči kif kif. Lmuhim, yeɛni, ḥeddden-t-id ḥawali. Ma yewweḍ nniṣab, ma yewweḍ, ad tqis 2,5. Ad teqqim, ad tekkes 2,5% comme d'habitude, yeɛni win yesɛan 2986, ad d-nini, si on veut l'arrondir akkagi, 2980, à peu près, 2900, presque 3000 euros, lɛebd-agi ad isuffeɣ, ma ɛeddan fell-as aseggas daɣen, acḥal ad isuffeɣ, amek i d-tenniḍ, ad isuffeɣ 2,5%. Lmeɛna-ines, lḥaǧ, c'est des calculs très simples, win yesɛan 100 melyun, ad isuffeɣ 10 imelyunen. Win yesɛan, amek i qqaren tura, ad isuffeɣ 2 millions 5. 2 millions 5. Win yesɛan 100 melyun ad isuffeɣ 2 imelyunen d nnefs. Akka, 2 imelyunen, mačči 10, 2 imelyunen d nnefs. Les calculs ad yettdivizi par 40, axaṭer d yiwen lḥeqq ɣef 40, 2,5, c'est 1 sur 40. Yeɛni ad yettdivizi sur 40, ad d-yaf acḥal. Ma yella yesɛa matalan 150 melyun, ad ten-divizi ɣef 40, ayen i d-iffɣen annect-nni. Akka, à peu près, yeɛni, ay isuffeɣ 2,5%. Ad k-yeɛfu Rebbi. Aseqsi-ines aneggaru, daymen aql-aɣ di zzakat, inna-k, hal tezmer nettat ad tessufeɣ deg ṣṣurdi-agi leɛcur, ad tefk i urgaz-is neɣ i mmi-s yebɣan ad yebnu neɣ ad yaɣ axxam neɣ kada ḥaǧa? Tagi tamsalt, yella deg cwiya lxilaf, walakin yella yiwen lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, a lḥaǧ, wa huwa asmi sen-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen i tlawin, yenna-yasen: "Anfiqu, suffɣemt, yenna Rebbi, taṣaddaqu." Yenna-yasen tṣeddqem. Bṣeḥ balak la wi ad tt-ifen ɣef uberrani. La, ad d-aweḍ wanect-nni, xaṭer lqiṣṣa-agi muḥeddada, a lḥaǧ, elle est très précise. Mi sen-yeqqar taṣaddaqu, suffɣem, tin n Rebbi kada, yenna-yak, lamma amara Ṛṛasul an-nisa bi-ṣṣadaqa, tusa-d yiwet tmeṭṭut, tameṭṭut-agi d tameṭṭut n Ɛebdellah ben Mesɛud, ṣṣaḥabi lǧalil. Ɛebdellah ben Mesɛud, tenna-yas, ya Rasul Allah, innaka amarta al-yawma bis-sadaqa. Wa kana ɛindi ḥulay. Sɛiɣ, yeɛni, ddheb, sɛiɣ cci, sɛiɣ cci. Fa aradtu an ataṣaddaqa bih. Ruḥeɣ, yeɛni, ad suffɣeɣ, ama d ṣṣadaqa, ama leɛcur. Yenna-yas, fa zaɛama Ibn Mesɛud, argaz-is. Yenna-yas argaz-is, annahu wa waladahu aḥaq bih. D argaz-is, axaṭer ixuṣ, Ɛebdellah ben Mesɛud-agi ixuṣ, yenna-yas d nekkini d amezwaru ad d-tessufɣeḍ ar ɣur-i ṣṣadaqa-agi neɣ leɛcur-agi. Dɣa yenna-yas, est-ce que iṣeḥḥa awal-agi? Yenna-yas, fa qala Ṛṛasulu ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iǧaweb-itt, yenna-yas, ṣadaqa Ibn Mesɛud. Ṣadaqa Ibn Mesɛud, zawǧuki wa waladaki aḥaqqu man taṣaddaqti bihi ɛalayhim. Yenna-yasen ṣṣeḥ, ma yella ixuṣ argaz-im, ma yella ixuṣ mmi-m, ṣṣadaqa d tamezwarut ad tessufɣeḍ, nutni i yezwaren. Alors, ma tǧuz ṣṣadaqa, tǧuz biṣifa ɛamma, zzakat tǧuz. Wagi, yeɛni, d ṛṛay aṭas imusnawen. Llan merra merra qqaren-d belli yezmer argaz ad yuɣal ad isuffeɣ ɣef iman-is idrimen-nni, ccɣel ay axaṭer tessebɛeḍ cwiya. Lameɛna ǧewzen lɛulama, yuǧizun, yeǧuz i wakken tameṭṭut ad tessufeɣ. Donc, tagi aseqsi-ines ɣef arraw-is, balak arraw-is bɣan ad aɣen axxam ḍarura, balak yella acu i yebɣan. Ur zmiren ara. Ur zmiren ara, nettat tesɛa idrimen, yeǧuz ad sen-tefk, yeɛni, idrimen-agi, ama i urgaz-is, ama i dderya-ines. Yeɛni, ǧewzen-t, yeɛni, muɛḍam lɛulama, ma yella xuṣṣen, ḥwaǧen cci-agi n Ɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Aseqsi aneggaru, weltma-tneɣ Ǧamila Bumerdas, nek, acu lḥukm n urgaz i iɛezlen tameṭṭut-is, ihaǧer-itt, iɛzel-itt, 4 iseggasen. Agi yettwaḥseb. Tura, lḥaǧ, tagi ilaq ad 20 dqiqa nniḍen, a lḥaǧ. Tura, aɛzal-agi n ṣṣeḥ, aɛzal-agi yiwwas, yumayen, 3 ayyam, meqbul. I wakken yiwen ad yeɛzel, a lḥaǧ, yeɛni, d iseggasen, d ccuhur. Yeɛni, tagi tḍerru aṭas, yeɛni, d lmaḍerra n ṣṣeḥ, tagi, d lmaḍerra tḍerru, n ṣṣeḥ, tḍerru, surtout, ssneɣ, mačči d yiwet. Ssneɣ yiwen 30 sna. 30 sna. Wagi, armi temmut. N ṣṣeḥ, wagi, wellah, ur yeǧuz ara, a lḥaǧ, d leḥram. Axaṭer yiwen ad yawi ddnub, axaṭer d lḥeqq, d azrif n urgaz, d azrif n tmeṭṭut, u zzwaǧ yebna ɣef aṭas n leḥkam, n lḥikam, aṭas n fawaid. Am akken din ibran déguisé. Déguisé, wala ara ken-yeɛzel. Faruq, abeṭṭu. N ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ. Ilaq yiwen ad iɛawed tamuɣli-ines, axaṭer yezmer ad iruḥ Rebbi subḥanahu ad t-yesteqsi, ad yawi. ukud s ddnub-agi, u mačči d lḥaǧa yelhan akka, wa min ḥuquq zzawǧa, d lḥeqq-is, d azrif-is, d azrif n urgaz, lmuɛacara, u Rebbi subḥanu yehder-d ɣef annect-agi, وعاشروهن بالمعروف, yehder-d ɣef tmeṭṭut, yehder-d ɣef urgaz, ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف, yeɛni c'est un droit, yeɛni mutuel, yeɛni ar da u ar dagi. Wa min ḥikam zzawaj-agi, lḥikma-ines, lawlad, dderya, lḥikma-ines ssakina, liṭminan, ttaɛawun, ttakaful usari, yeɛni aṭas lḥikam i yesɛa ma tzewǧeḍ, ma tekkseḍ wigad-agi, acu ad d-yeqqimen? Ad yeqqim, on dirait yiwen weḥd-s, wayeḍ weḥd-s, on dirait ur zwiǧen ara, a lḥaǧ. Tagi, yeɛni, wagi ilaq yiwen ad iɛawed iraǧeɛ cwiya iman-is, ilaq ad t-id-yerr ar umkan n ccariɛa, ar ccerɛit, ad itbeɛ ayen i d-yenna Rebbi, ayen i d-yenna Nnbi. Ad itbeɛ ayen i d-yenna. Ad yehdu Rebbi. Ncallah. Ayen i d-yenna. Ncallah. Qbel ad nsali tadwilt n wass, qbel tadwilt n wass, qbel adresse l'email, tacerɛit, tacerɛit.dz. Ddurt i d-iteddun, u ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum. U ɛla xir. U ɛla xir. U ɛla xir. U ɛla xir. Xir.